sabaya nini nai thoma kolam tei bai mok tei hano ko chom riwai ko thoma shija nini lai moma kano man joy ke bengung no no thi nang ni bagay appreciate lai na ya ba ya romoi shmai tangu khatong gai ru chamai khajani tripuri do fa to hani basa chini ayam kan chase jengbu fang fang shani bede bupra bye bye di bak shake di alai nai kan shake tripura mani shini hom no pilai nai bye bye di bak shake bushkan kanai kan shake tripura mani bahai motong shalai nai thukiri horo no khano changsarit chingchini hano ma changri laina ki ching ham jamate chobalai ma bai chini hama tini ching ramsongkor bisi division klaijak developer awo borong ganang sunil debormani nogno tangrinan bagai chini simna YTF bodol rok bai kai dolkai mililaino tini bin nogno tanglai tongo kai bini mokol robo hamya khunju robo hamya te bini logi sombo kurikha kai bini kebo kurini bagai sing joto chini YTF mililai tini o developer awo bini nog tanglai tongo khana khai complete ngai kai ya sing saimano je bini kuno bata robo ngiyakho ga aboni ব্যবস্থা robo sing khairi tongo te nok bo khanani bising complete ngai te bini nokla robo chini YTF robo tini sap khailajak khana bote poriskar khai ching bono riwiri ne o new year ni kaisa gift hisabe khoroksa borok sukjai yang tomajarawo chini bubagra ni warriors chini bubagra jehetu joto lukorokno chubanan bagai singno yapri sedi hin sajagwa sing abon bagai bono khabai khugbai tini chubalai tongta hambai